malome ka tlhogo ya lekgolo di tlisha ka lebaka la gore baruti mangaka go tseba gore ga se ba tsona go taisha setšhaba sa Modimo. Ya tlhogopoledišano ye e tlile ka gore re na le phapadišano ye ntši e leng gore ye seng ya tshwanela tseleng ye ya ngaka bja setšo na ne jwa ka pro o bile la se no tšea ya phekgiša ka baruti la o le ka wa setšhabeng ba malwe kapa pinša ga e se selo re le mangaka tlo ye e setšhaba seo le gore re beletše ka mahlo e lego phuthego so re ya bona re na ga yalo ene ge go ilwa ba bagolo go ke mo ba go editše di ba re ta utša ka seboka re o šita ge ka nnete ruri na morero wa tiringaka tša setšo ga se fodi batho morero wa baruti le dingaka tša setšo se tšego mo lefaseng le gore ba kgethiwe gare ga ditšhaba ke gore ba fodiše batho ba phološe batho